Tribunál aplika prizaun tinan 18 ba arguidu CS ne'ebé oho kondutór Mário Salsinha iha munisípiu Ermera. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili halo ona leitura akórdaun ba kazu sona mate kondutór Mário Salsinha iha Maudiu Gleno, munisípiu Ermera, ne'ebé akontese iha tinan 2025, ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál CS. Iha leitura akórdaun ne'e, tribunál aplika prizaun efetivu tinan 18 ba arguidu CS, tanba faktu sira provadu katak arguidu CS mak sona mate kondutór Mário Salsinha. Antes ne'e mós arguidu CS deklara ba tribunál katak nia mak sona mate duni kondutór Mário Salsinha, tanba xoke mate nia alin Crispim Soares. Tuir akuzasaun husi Ministériu Públiku katak, iha loron 25 fulan Agostu tinan 2025, arguidu sira hala'o hela serimónia kulturál iha Maudiu Gleno, no iha ne'ebá nia rona informasaun katak nia alin Crispim Soares lakon vida, tanba hetan xoke husi kareta ne'ebé kondús husi Mário Salsinha. Hafoin rona, arguidu CS ho tudik ba kedas iha fatin asidente, hodi sona dala 12 iha vítima nia isin-lolon to'o vítima hakotu iis. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradora Benvinda do Rosário, husu ba tribunál atu aplika pena prizaun tinan 20 ba arguidu CS. Nune'e mós defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu husu tribunál atu tetu sirkunstánsia ne'ebé iha, hodi aplika pena ne'ebé justu ba arguidu. Nune'e iha leitura ne'e, tribunál aplika pena prizaun efetivu tinan 18 ba arguidu CS. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.